Arjun Tha. Lockdown pen ake joy asang kirona hut BJP an aphansi pichot akaprek asong aphan kacheplak alam tiklang. COVID-19 ake sopen kachepa jokpon ji aphan rong arlo atowar kacherangkha. Dokmoka lemskipper lo kart kavya tumaphan anta linkre phopho asang ake joy pen kiron pot. Nong 23 Bokajan MAC constituency, Nong 93 Dilaujan Terang Government LP School Polling Station angkang kidukilak amen emergency relief materials ahormu kipi keron along EM Madhuria Dekial Pukon pen BJP lapen non BJP uplaksi keron pacetang te lapen rong asar atumaphan bangsop aputhak langplot si labang swasai nang kiklem busi thurpak si hadak rongkli center Dilaujan rongpang bong terang arong Dilaujan den timung arong timung kethe arong pen Fulbari akar biarat atum ning oi chipaklang pon kesung thektik apora hut party mate song chelangbong lapen ke phlake beng nitum kroi kre pusi bang swasai kedeng pon 23 nong Bokajan MAC constituency along pen EM Sri Madhuryo Dekial Pukon alang limetang initiative CN pen atumi ladak immediate relief materials ladak kachongdara atuma phanabang kai chongdar ver atuma phan kijolong le atuma phan kirap nanga pajir phan wang pusipulo sitame alang li tumabang komatum akechok chepen lone kidamtang election ahut komasi BJP apan si ka support ma pu abang pu atuma pan an don krep po don inko atuma pan abang si so immediate relief materials abang ke distribute pon cholo ante ladak ni non hajong pulo 15% we out of 104 families amo ben 15% atum si ladak ke sakuri ke choklem chot pulo tang ke la ana ke ong dong atum ke daily wages ben kereng atum side pulo tang ke pilo latum apok avelo ma non pirthe angkang pi labangso akiso pen kachisong epan kaduka we tum sitame labangso akachikroi sar along non kupani election ahurason kumani ka BJP kumani ke Congress kumani ka amuk tahuk labangso kachipuji apolo ma lapen ke alangli inut autonomous council long IM lo puset pulo dangte ajat information advertisement pen danglok kirap ke pajirja phanno pulo dangte rong asara phan kichengsi abirta pivek nei pu alangli knowledge long avede loma alangli formu hortar kopima kedo sang mubele ronji sabone plang wale ronji pusitame dadak rong asara fancy information pipa prang nang jipu alangli tum knowledge avede loma nonapor akisung ahut lejong si lapuson akache plak dolang lipulo tangte alangli inut IEM kachipuji alangli apunave West Karbi Anglong jengkha lomta COVID-19 ke sopen chipajok ponjia phanpura rongar lo atawar lomta angtang pen muni dapan pawang we de jiapan arong tinatawar lomta karang kapon lasonsi harlong sora JS Dera Sildubi Chirapathar ronghang khandajan lahai rongalongta tawar kachingka sai dengpon jengkha pen pawitro kathar news fast Karbi Anglong All Assam Karbi Student Association, Sunitpur District Committee Amai Kudedinson, Mongol Singh Kru, Lapen Arya Sangho Tumpen Pen Patir Piponsi, Alang Litum Sanglin Pho, Dali, Sabun, Him Lapen Inkit, Kurui Detol, Mia Sobox, Highway, Sunitpur Ahavar Jesimet, Kiduk Kisung Akarbia Ratpen, Tenglok, Hemjang Reatumapan, Lockdown Tangkira Porahud, Pipa Jerdam. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal pini West Karbi Anglong along nang kahumria hud alom so por perangkia mai kang nipon la solong ke jaipon ke non lom India kang pi lockdown ki pialong brado anta chirap chito dunanji athe bangso COVID-19 akiso ke munit ang bongsi kachiun usi jaipon la sikado kaweta la ni inkoira ICR ni hem ke do clip aphanta perangkia mai along tuning ripon bangso perangkia mai along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Longhang HOD Minister Sum Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council EM MAC Lapen DC SP Lapen Medical Staff atum chitong dun dongka mukampen komol kathar news fast Karbi Anglong Dokmoka lemskipper lo card holder pen chinglok card kavya tumaphan anta akijoy pen sangling krepho EM Lun Singh Teron Chairman Biren Singh Teron atum arideng keron ke pajirpon
Lasofi Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron Pen Jalinsi Ward number 3 Pen Ward number 6 Angkang Along ke Dwara Tumaphan Anta Inut Pen Sanglin Kep Dali Ilin Jang Thula Pen Inti Abor Hei Hui Keron Pajirpon Lasofut Magistrate Ke Jimmy BDO Julie Terang Pi Pen Chenglok Ward Commissioner Atum Chetodun Anparta Atumi Men Tomon Kethe Ke Japen Mohen Timung Ahem Kahen Nuadim Pumri Damsi Akisung Along Magistrate Lapen Chairman Atum Kirap ke Pajirpon Dokmoka Pen Long Kiram Teron News Fast Karbiang Long Det biadang kang hapera jok sangkur radatum ke choki junason kadure lapen kisung thek ponlong sipini di puang kang ward number 2 along Sorkar Hin Sitlabari Shibari Malom ration card lapen BPL card kawe tumaphan sang dali ingti lapen ke chojang thuron pon Bangso Keron along Karbiang Long Autonomous Council nominated MEC Ajit Hin Penta Radaphan social distance lapen arlo ke do nang jiaphan Radaphan tuning ripon Anparta Karbiang Long SPDO Pen non malom kiso aburajok Radatum ke chuason katora thek ponlong sipini alang lie hin penta panbari malom radaphan sang dali haihui ronpon isi manghu meme alam ke pini bangso keron ke dagalong Karbi administration lapen pini bangso keron ke ba organizer hin pen social distance donang jipu pingkhat ponlot sita social distance thek ponlong lepin সারা ভারতবর্ষে সারা পৃথিবীতে যে কোভিড-19 এর একটা মারাত্মক ভাইরাস যে চলছে এখন সেটার পরিপ্রেক্ষিতে ভারত সরকার যে এখন সমস্ত কিছু বন্ধ সিস্টেম করেছে বন্ধ করাতে এখন অনেক লোকের গরিব যারা আছে তাদের যে খাওয়ার অসুবিধা হচ্ছে তারা চাউল পাচ্ছে না ডাল পাচ্ছে না তার জন্য সরকারের তরফ থেকে এই ব্যবস্থা করা হয়েছে যাদের গরিব মানুষ যারা হাজিরা করে বা যারা ছোট ছোট কাজ করে যারা সম্ভব তাদের দিনান্তে মানে তারা হাজিরা করে খেতে হয় সেই ধরনের লোককে সরকারের তরফ থেকে চাউল ডাল তেল লবণ এই জিনিসগুলি দেওয়া হচ্ছে প্রাথমিকভাবে আজকে আমরা 2 নম্বর ওয়ার্ডে আজকে শুরু করা হয়েছে দেওয়া হচ্ছে Pinia Berta lang si Pajudlo, Domin Hakme Cardon.